Prezidente Repúblika atribui Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello, vensedór na'in-lima. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa ne'e, entrega Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello edisaun 17 ba vensedór na'in-lima hanesan Viquiano Gama da Costa, Padre Augusto Hermenegildo Nunes OFM, Hipólito Alves dos Santos, Ezequiel Fernandes de Oliveira, no Sentru Dezenvolvimentu Inkluzivu. Manán-na'in ba Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello ne'e hetan sertifikadu apresiasaun no osan ho montante 10.000. Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello husi Xefe Estadu ne'e ho objetivu atu rekoñese kontribuisaun husi sidadaun timoroan estranjeiru, organizasaun governamentál no naun governamentál sira ba prosesu promosaun, protesaun no defeza direitus umanus iha Timor-Leste. Prémiu ne'e ohin, 10 de dezembro de 2024, sira hotu be simu iha kategoria Direitos Económicos, Sociais e Culturais. La'ós iha Direitu Sivíl i Polítiku. Ha'u hatete ba ha'u-nia staff ke ita haree ba kada premiadu kandidatu ne'e, nia la monu iha direitus sivis i polítikus, nia monu iha direitus ekonómikus, sosiais i kulturais. Tratadu rua ne'e internasionál, civil and political rights, economic, social, cultural rights, kategoria, importánsia, ierarkia hanesan de'it. I ha'u la fó de'it parabéns ba sira, fó mós agradesimentu boot. Tanba ne'e sidadaun sira simples, amu padre ida fransiskanu, simples, sira kontribui ba hakmaan povu nia terus, kontribui ba hakmaan Estadu nia todan nia responsabilidade. Entaun kontente loos ho sira ida-idak nia servisu ne'e, ha'u sei, inkluindu be defisiente vizuál, ha'u sei bá vizita sira. Manán-na'in ba Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello agradese ba Prezidente Repúblika ne'ebé oferese ona prémiu ne'e. Primeiru, hakarak agradese ba buat hotu tanba husi Maromak nia bensaun, no mós husi parte uma-lisan sira hotu ne'ebé mak bele haraik bensaun mai ami, ke ohin bele simu prémiu ida-ne'e. Hanesan premiadu ne'ebé ohin simu, sente kontente, ho responsabilidade tomak. Tanba ita hatene katak prémiu ne'ebé ohin ami simu ne'e, prémiu kona-ba direitu ekonomia, sosiál no kultura. Signifika katak ita-nia prosesu barak ba oin sei iha, ita luta foun sei iha. Liuliu, ita-boot sira hatene katak ita-nia problema dezempregu sei iha, ita-nia problema violasaun direitus umanus sei iha. Entaun, ho hanesan premiadu, sente an simu ho onradu ho responsabilidade, tanba sei iha luta foun ne'ebé mak sei luta mai, i ho prémiu ida-ne'e sei korajen nafatin ami atu bele motiva di'ak liután, di'ak liuliu luta ba iha direitus umanus, ekonomia, kresimentu ekonomia, ita sai problema boot ita-nia rai, ne'e ita sei sai hanesan dezafiu ida. Entaun hanesan premiadu, ita sei haree hotu ba problema sira ida-ne'e. Prémiu ne'e iha kategoria rua hanesan prémiu ba direitu sivíl no polítiku, fó ba indivíduu no organizasaun sira ne'ebé fó kontribuisaun notavel ba promosaun no protesaun direitu sivíl no polítiku sira iha nasaun. No iha direitu ekonómiku, sosiál no kulturál, atribui ba sira ne'ebé maka fó ona kontribuisaun signifikativu ba promosaun no defeza direitu ekonómiku, sosiál no kulturál. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.